Ouais, tu peux y aller. Ah, je suis avancé. Là on est nickel au niveau vitesse d'avance. Ah, c'est bon comme ça, on peut arrêter. Ouais. Ah, on peut arrêter. Ça arrête? Ouais, c'est bon comme ça. Voilà, comme ça c'est bon. Maintenant il faut juste montrer comment on change les vitesses, comment on débloque oder sonst. Das weiß ich nicht, ob es noch nicht gemacht, möchte ich hinkriegen, egal. Attends, ouais. Ok, c'est bon. Ok, allez, maintenant juste prendre en bas la broche pendant qu'elle tourne, si tu peux mettre des vitesses un peu plus lentes, un peu plus rapides, ouais, et inverser. Serré? Ouais. Et devant aussi, je crois que c'est serré.